Ho capito Guarda E' Vladimir, Vladimir corre E' vero Quindi se Vladimir corre Quanti corriamo? Questo è il team della corsa E' il team del Del corridore Della maratona Devi mettere l'immagine delle maratona E dei tizi che fanno la maratona Se viene un video buono Se viene un video buono Immagine della maratona Per forza, Cristo santo E' maratona, si Il team della maratona E' un bombo maratona Si, siete senza mestiere Non vuol dire niente Però ho paura Che vuol dire? Io non è che mi sono innamorato di Silian Mi piace Però mi piace sta comp Sì Allora Può essere che io via un po' il cazzo da Sintra Allora Io può darsi capelli un po' il cazzo da Set Però No, da Set lo sai che puoi fare Quando ti tira la W tu lo tiri indietro Così la W va dove è Set Sì, effettivamente è senso In teoria E' il secondo game che faccio con Sintra La pipietta di me Eh, questo è il terzo game che posso Che faccio con Sintra Aspetta I due, Vladimir e Yumi hanno avuto la stessa nostra idea Ti facciamo correre No, Iumi No, no, no No, no Guarda Guarda Che cazzo di incantesimo a Yumi Lo slow Non ha senso Non ha senso Sì Perché con lei ti fa correre ancora più veloce Sì Ma lo slow su di noi non può metterlo No Non può metterlo su Già Cioè può farci correre con la cura ancora di più Raga Raga lo sappiamo Dobbiamo tentare Dobbiamo tentare di Far attaccare a Singed Che ho visto che è quello che Venomano arriva di più di velocità Singed sa tutto Io lo velocizzo E Yumi allo stesso tempo Istantaneamente deve premere la W per la sua Allora C'è da dire che L'early game è un po' difficile Quindi dobbiamo giocare safe all'inizio Dopo quando iniziamo Eh sì sì Giochiamo Giochiamo come abbiamo giocato prima Modio serio all'inizio Poi Io ho giocato Io ho giocato serissimo all'inizio Perché pigliavo il cazzo la mano Eh anch'io contro Quindi Ora che adesso hai Sindra Sindra ti lancia le palle Eh mi stunna Mi stunna Questo è un problema Boh Io una volta che ho sbloccato il revive Posso iniziare anche un po' a cazzeggiare Perché mi refull praticamente Ho chiuso un attimo la porta Eh Dio santo La partita di prima Casomai domani facciamo vedere il replay a santa Sì sì È stato epico Oh ma quanto dura sta cazzo di caricamenti C'è qualcuno che ha crashato Qualcuno al mech Che palle viego con la maestria al 5 E domani se c'è pure Pietro E Karim Vediamogli Facciamo la gara Ramus e Karim tutti Tutti Secondo me Ramus vi batte tutti No Ramus Non lo so perché non è Ha soltanto la Q che lo velocizza tanto Ma poi Si ferma la Lo velocizza tantissimo Lo velocizza tantissimo Si Cos'è sdistrutto? Niente Simul Eh Guarda No Guarda Non posso Vabbè Guarda Ilex Oh è partito Ok Ok perfetto Giochiamo seri Allora io non so se partire con le fazioni Oppure con Raga Preparate gli asciugamani Preparate gli asciugamani Si Ecco Bellissimi asciugamani Ilex Grande Mi sono andato a prenderli Che cazzata Però è così bella sta cazzata Io ragazzi avevo 735 di boomer speed Ma è il bello Lo sai qual'è il bello? Che ogni volta che mi gancava Ilex e io lo potevo far salire di livello Che facevo? Gli dicevo fermati un attimo qui Dipo il cambio ruote E gliele mettevo quelle nuove Sì è un fricchettone Vai Mi botta da una mano Eh Un po' più caldo Metto bisogno qua Hanno guardato sia qui che qui Non andare Non andare Non andare Non andare Non stare fermo lì Ma che cazzo? Cosa? Mi ha visto? Eh era guardato lì Si ma ero fuori dal cosa Io sto pensando Come lanciare Io sto pensando ancora E così Zimul che era del fiume del drago Però come scopo? E lo vedo in stante botte Si No è stato troppo come quel game di prima Cazzo Il problema consigliano Che all'inizio non riesco a farmare bene Perché proprio devo lastitarli perché non faccio danni Vabbè Usa le bombette No Sono strocomana E le bombette devo usarle per lei Capito? Perché poi quando sblocco la W non la posso stordire capito? Senti detto che la mia faccia sta apparesemente urlando di colpirmi Per ora faccio pochi danni E qua Io qua proverei quello che hai detto da ora Quello Ma eh lascia oscurale La lasciali Ah la dark harvester Non lo so anche se cosa ci potrebbe stare Cosa? E l'everfrost L'everfrost si mi aumenta la peper ogni item E poi Poi Ah potrei farmi pure la corona della regina essendo che Sindra stonna Evitare uno stunno e un po' di danni Ragazzi è iniziata la sagra guarda La sagra della salciccia La sagra del rincorri l'uomo puzzolente L'uomo peloso No Non sto Non so giocare Ah cazzo Oddio Ho sbloccato già lo stun Bene effetto Isamandello 3 Perfetto Stordita Si vede il doppio addorno Seguimi 7 Vai Ma come sono morto Ma non pensavo mi killasse di Ignite Vabbè Vabbè Adesso c'ho il pelo C'ho la rune Ilex Quando vuoi gank Perché non Già inizio Ho gankato la botta adesso Aspetta un momento Si più che altro Inizio ad avere poco a mano Capito No ma allora Ok devo stare calmo Con se Mi sono casato troppo Mi sono casato troppo Mi sono casato troppo Mi sono casato troppo Lo spavallo No Prova venire a Milt Guarda se riesce a stunnarlo così Io lo mando pure a Fk Può spawnarti una pallina Ok ha spawnato la pallina Ah niente ha flashato Buon mo' ha flashato Buon mo' ha flashato Vabbè Non so' giocare Ok Ha spiccato un flash Ok Io sono al 5 Ok Oh c'è Viego Lì da te Dov'era? Eh da qua era Viego No Dalla herald No perchè se da me dimmelo Eccolo è qua Eccolo è qua Oh arrivo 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 Vedo se riesco ad arrivare a Dilex Faccio più fretta possibile Ci rivedo a una mano Dov'è? Oh l'ho preso io Ha flashato di da C'è la bomba? No Flasher o non c'è? No però la bomba l'ho riesco ad attaccare No c'è tanto No c'è tanto Ehi ti vede a vedere se Flash ho Una Una Per poco lo posso stannare Io ho vinto ma Fuori io Bel problema Stunnato Perfetto Vabbè il nostro video è importante Non ci siamo scegliati Vado da correre e me ne vado Grazie Ma non ci siamo letto con l'altro però ti ho E' ma il nostro obiettivo è correre, quindi Scarner tanta roba Quando correre? Si Posso far salire di livello a qualcuno? Boh, la bot... no, nemmeno la bot, manco dei lex mini niente Guarda lo set come è incazzato Ho appena l'ho uti, ho quella ancora più veloce E' buono, è ovvio Ora faccio come force title e faccio rely così si è proprio crudele Si corre velocissimo e rallento Ok, io alla ulti posso rianimare Ma Cintra? Non c'è più Guarda... Guarda Drago, Cintra non c'è più Sto guardando Alex che fa le cose da ScarnerBot Ma guarda Io appunto sempre su Sona così non ha più cura quello Ezreal Quindi hanno top... Top fight loro Possono farsi il fight tranquillamente Lo set è un po' pushatino Guarda, ok Certo La mia web è un po' pushata per il set Fa una cura, mi capito Sì sì Ma lo so scommi... So doppiato almeno se ha piccato Sì set, insetto Corrivi dietro, corrivi dietro Corrivi dietro Corrivi dietro Mi sento il Drago? No E E E No c'è da me Guarda come mi segue Guarda come mi segue Oh no E' me E' me No Diego, l'ho visto Muoio forse Che fai? Ti riesce? E' stupido, è stupido, è stupido Vai mi faccio killare? No merda, non più Mi volevo far killare Eh, dovevi lasciare stare No, perchè mi rivevavo, capito Sì lo so Solo che ho finito il tempo Ho sbagliato Peccato Non ho calcolato bene il tempo Sindra è una kill Però pure io, quindi Una kill per una kill Va andai, l'ho ucciso via Ah, sei ancora vivo? Sì Volevo fare il Drago prima Non so come sei messo top Ma se vuoi possiamo farlo io a te Sì perchè la bot Non credo che E' abbastanza concentratta nella loro lane Anc tempo che mi libero la wave Arrivo Quando restarci Io vorrei ricollare ma Sono un po' pushato Ok, arrivo Helex, facciamo Drago Comunque bom, mi faccio Luden Luden? Sì ci sta Facciamo un instant Facciamo un instant A casa mai arriva Uno Capito Uno si, piego Ti do il livello Te l'ho dato? Non lo so Eh, ora si però Bene, perchè adesso ho il 6 Sì Vuoi napolizzare Syndra che è qui? Sì Vai corri da Syndra Sarà qui E' qua? Penso che sì, non lo so Ma non c'è Ho visto che era sceso dal Drago però Ma vabbè Eh l'ha Ma ma non c'è andare allora Tu lo consigli Ho top Ah bom, ricolle Devo ricollare però Ok ok Cioè perchè non ho mana però Ho fatto una cagata Ma sentire il blu buff Mi servirebbe Cazzo Se io ho fatto una cagata Per rimanere fino a me Amore ho napolizzato Il loro Senti arriva set Mi arriva set Arrivo No, arriva set Arrivo, arrivo, arrivo il Lux Arrivo anche io ma sono lento Fatti killare, fatti killare No bom bom, sono scappato Non lo fai? Eh lo so ma avevo Ho paura che... Ho sempre... Oh cazzo, ho sbagliato Minchia Merda, merda, merda Eh, credo di sì No, non ce lo faccio No, che bastardo Attacca... ha usato l'ignite Eh sì, ho visto Oddio Di molto tiralo indietro Tiralo indietro Magari lo fai arrivare Magari lo fai arrivare a sottotorre Più che altro Bello Bello te la fai? Bello? Easy, via Se ti continuo a seguire siete un po' coglione No, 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 vattene Oddio L'exo vai a salvarlo Dopo Lizalo Non ce l'hai, ok? Bello Bello Bello, cazzo, bello Ok Sì Io sono acquista di maggio Ma no, ragazzi, qua con l'abilità corso veloce, sì No, ragazzi questo team lo chiameremo il team dell'inquisizione spagnola Ma funziona quello il bello Vengo top per buttare la blatta, gioca a morto sempre E che funziona, dico E che funziona? Cioè se aspetti un attimo per buttare è meglio La facciamo arrivare sotto i 2000 di vita Vabbè No Mi chiamano solo te da quella polua Guarda come è incazzato, guarda come è incazzato Che vuole fare? Eh perchè lo stavo proxando, è incazzatissimo Madonna quanto danno gli ho fatto a quel viego Come cazzo gli sono lo spazio Ok ho preso la platta, la platta La viego Viego era da me, ah? Mh mh Madonna Hai visto quello che è incazzato? Ti sei fatto un sacco di gold Sì sì Anche con quella doppia Singed, nuovo amore Viego da te, arrivo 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 Guarda, sono morto Ah, Syndra mi ha killato, non mi ha sbagliato Però scende giù quell'altro Però ci sono anch'io Eh raga ho bisogno di aiuto, Syndra Syndra aiuto Ce la faccio Ehm, ce la faccio Eh per Naya non posso venire perchè devo stare da scart Più che altro io sono livello 8, lei è livello 10 Sì sì Eh eh Sono un attimo incastrato da un set Boh Boh mi basta Scarner, me la napolizza e me la fa killare Questa mi basta, al massimo la killa lui Set mid, credo, è di qua Allora va a tenere, Alex va a tenere No no, arriva anch'io, arriva anch'io Ma allora se volete fare un... Mi fai il fermo Sono in posizione spagnola Riesci a napolizzarla? Provo Eh no, troppo lontano Eh no niente Oh andiamo ad attualizzare troppo Alex Oh vado ad aiutare un po' Bottica Ok Mi serve farmare però aspetta mi dispiace no, eh mi fermo un po' a farmare, mi serve farm assolutamente Purtroppo non ho abbastanza da un po' in bottiglia Che... Fai un po' in su modo In forma Guarda se vedi, guarda se vedi come vi sei che È in bruttismo Vado giuggerli, vado giuggerli, vado giuggerli, vado giuggerli E Alex se vuoi è qui, eh? Sì Vado giuggerli Vado giuggerli Arrivo In cariata al solato non dovrebbero avere Ragazzi guarda che set Vado giuggerli, vado giuggerli Che pazzo Oh c'ho c'ho che... che ti vuole killare Lo so ma... Oh è qui, è qui c'entra Te lo posso stordire E va bene Ok Arrivo Oh no, niente Stordita Oh cazzo Vai, vai, vai... boh, potrei andare Eh scusa, pensavo di... pensavo che riuscivo a scappare senza... Vado a correre, vai, più che altro Quanti cazzo di danni fa la Syndra, Dio santo Sarto, se riesco a bloccarla per bene No ragazzi mi fanno la torre, top Ah cazzo Eh no Forse no Eh no, perché... Mi sono messo a giocare Aspetta, prova a non pushare troppo Riftmaker, ma si... Boh, vado a fare il Dragon Oh no, vado a bot, vado a bot Se no li vedo morti con gli altri Ma si, Riftmaker, si... Con culo Potrei farmi il Chemtech per correre ancora più veloce Cazzo Ma chi se ne fega Oh si, si fa la torre set Eh vabbè Perfetto che io sto pulendo sempre la wave grazie a Oracle Map Vabbè dai, c'è... ancora qui... Cazzo pio, donate di torrino di ilmento Merda Easy Ilex arriva il Drago Uom, ho quasi finito il Drago Non serve, non serve, è un quel... Oh allora mi piglio questa pianta Zero Oh, che c'è qua? Dico mi ha pushato, è morto Ma allora sono abolizzato Non scappa Corri Balla Volta fuori Io gli ho distrutto la pianta così non scappavo Me ne lascia meglio? Si, si Te lo butto giù un sacco di vita Ce lo so one shot Vai vai Ma sapete questo cos'è? Targhetta mi cresce all'io Ok sulla tela, bomba, perfetto Grazie Vediamo... Hai il grab? Quelli sul nord No E c'è Sindra può essere che ci arriva Vieni tu raccoglie Vieni Sindra, vieni a Sindra Oh c'è, ci vedo sotto però attento L'ho visto, l'ho visto L'ho visto, l'ho visto Aspetta vado ad aiutare il bot Ok Ok Volei ucciderli Sindra dietro di noi Un set è un problema killarlo adesso Ma il set si è fatto un botrack first item Dai Yumi cazzo Non aveva la R Yumi Anche Vlad, entrambi Te la stai killando tu Sindra Ma dio cane Potevano ucciderli Arriva, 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 arriva Vieni a me che ti do il revive A massimo Vieni Grazie Ha morto Grande Corrivo Ma non mi interessa tanto di fidarmi Vieni a darmi una mano top Vieni a darmi una mano top Senta che faccio salire il ex Mi sarei adesso Ma va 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 Allora lì C'è quell'altro qua dietro Eh, te la devi vedere tu Non posso Dov'andare a No, boh, sei andato Oggi mi sono andato Sì, ok Ho fatto salire Ho cambiato le ruote A Ylabs Ho cambiato le ruote Ho cambiato le ruote Era un po' vecchiatto Ma cosa volevi fare? Ruparmi i due pa Arrivo, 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 arrivo Vediamo se lo riesco a sfumare Oddio, oddio C'è anche quell'altro, merda Vado io, vengo È rallentato Muore Corri, corri, vattene Non mana Sei tranquillo No, attento, attento Non we revive Non we revive Non we revive Quando ri razzo Corri Fire Sii Non revive Qua allo mai Non è andata così male Fuestra è called Guarda le bastard Ha metto una granata Erbargli Hai rubato tu? No Cerca di scappare che adesso recupero la vita Mescola, acida, mescola Sono scappato, sono scappato Ok, ok Mi ho approfittato, vorrei affortunarmi Se tu non riesco a killarlo molto bene Mi stiamo a farmi la zacana Però sì Ti devo killare Ancora? E zero o nessuno? Io ancora non vi posso far level a pare Quindi Mi sto un po' nella mia lane Vedo un po' che sto romando E se mi rosa è fatta pure la torta Eccoli, bastoni Speravo che non lo faccia E' un po' che non lo diciamo Guarda Bottizzai di Syndra Potrei tentare pure di farmela Posso gankarti, scuola Eh, merda, ma ha sminto via Io ho di nuovo il revive Quindi potresti andare pure sotto la torre Posso andare sotto l'attacco Magari esci prima che La faccio pushare Sì Ok, la vedi vai? No, aspetta Lì sì, aspetta Ok, la vedi Ecco, i vedi Corri Non mettiamo i revive un po' No, no Faccio killare Non hai killato due gg Neu mov di Drago? O buon c'è fight? Non hai mai avuto Perchè c'era set E' dispro con po' la torre Arrivo da un drago Sbagliato Arrivo trago Oh, viego da me, viego da me Perfetto, lo sordito Correrà Riesce a Napolizzarlo? Sì Sola non te Ma serviva, serviva Sì, mi ha fatto la torre set Napolizza, Napolizza, Ilex Arrivo, cazzo Napolizzalo Muore, muore, muore Ho sbagliato Ho sato la insul video Un po' sbaglio Eh, io non posso difendere Quella d'oro Corri l'Ilex Ho sato la insul video Un po' sbaglio Pensavo di fare lui Ragazzi, se ho una mano top Però Ok, facciamo la droga Prostoso Io inizio a recolare Ma ora con la recolto Eh, bollatore la fa Però Eh, vabbè, almeno non fa inibito Un mano Coglioni set Dove scapillarlo Mi si shampo, purtroppo Che via di item vado Merda, se hai fatto l'inibitor Ci ho messo troppo tempo Eh, ho intato io Perché ho missato Arrivo, eh Oh, c'ho che pusharlo così di tanto Che si da solo Mo' è revive No, basta c'è solo così Oh, c'è anche io adesso Senza dei minchius Corrigi, non ti Prendi il roslancio al massimo Tranquilla qualche parte Anzi, pushamola dopo Distruggiamo tutta la top Pushiamo Ehi, arrivo, arrivo, arrivo Quanta vita ho la torre No, troppo ancora No, troppo ancora Ma vabbè Si, tu, Ilex Vai in botto Che hanno bisogno di una mano Lo sto aiutando qui, Gman Per far costare la top Ok, distruggiamo sta top Ilex Ilex Ehi, arrivo, arrivo, arrivo Tipo, ok Attacchi il lodo Puoi riandare in fight, ah? È morto praticamente Fuori Muore se lo, non muore Alzi, non muore Non ci credo Perché l'hai attaccato? L'ho attaccato, sarei fullato Oddio Che palle è il set Corre, fa cose Farò per la set Lo scudo Non me l'aspettavo Quello scudo No, non ho neanche visto Dove l'ha tirato Dire la verità Dovresti fare l'ombrofiamma L'ombrofiamma di river No Sì, quando ti metti Si mette lo scudo Sì, ma No Mi faccio piuttosto La dead man dopo Ma non posso farmelo Fa ancora Ho più vita Dale Sì, io, io, io Sì, io, io Sì, io, io Sì, io Devo farmare Ho finito un attimo la wave E me ne vado Dovrei Cioè, dovrei regolare Ma vita E mano Poi aiutami con la mid Oh, mid 7 Di nuovo Li fermo Andiamo a mid Andiamo a mid Ok, no, no Poi rimanere tu lì Oh, sindromerda Bot Set, purtroppo L'unico che andrò scacchillare Dobbiamo vedere Allora Mi ha fatto Sì, è un problema Perché rallenta pure Quel fio di bottone Eh, che ho rallento Ma Lei ha Un botto di vita in più E Non so Fa un botto Molto più male di me Non so E sono singed Do fastidio Oh, merda Devo correre Vengo verso di te Però sono il 2A E7 E quell'altro Via Potremmo farlo Puro il fight No, via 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 No, cazzo Ho sbagliato Unbomb Meno male Arrivo, ragazzi Devo correre Non posso stare più qui Eh, anch'io Uguale Però Ci torno in comune Perché sono pazzo Cazzo Corri Lasciato per farti correre Torna utile, cazzo Nice Io mi soffiato Pure undercarvest Eilex No, un po' Non ti posso farlo Non ti posso farlo Non ti posso cambiare le ruote Cazzo Eh, sta partita un po' brutta Ah, non ci sta, dai Però se pigliamo so' drago l'anima Ecco, un problema è set Se pigliamo so' drago l'anima, fuoco, buonissimo Io qua ti cambio le ruote Grazie Perfetto, ti ho cambiato le ruote E so' salito pure io del livello Ho tornato top, io Sì, sì, devo farlo in top Perché fa male, ci sono i miei supermichio Se riesco a clearare abbastanza bene Ma ciò che arriva salito anche top, mi sa' Eh, non lo scapola No, eh, ma Io sto andando da viego Arrivo Saperi mi generarsi meglio Eeeh, facciamo un istante drago, gli stanno Cazzo c'è il viego qua Vediamo al massimo per il drago Eh, Zemmul vieni qua Sì, sì, ci serve Clear all away Subito Massimo nero land Arriva, arriva, arriva Ok Sto arrivando, sto arrivando Amato quello Aspetta Napolizzolo, Napolizzolo, tengo io il drago Ok, bene, buono Aspetta, buono Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì Te l'ho rallentato, smite Bene rubato Corri Vai, vai, corri, corri Ci sono i miei Non cediamo Ma no Gli corro intorno ai vostri Guarda Anche io Io Cosa metto a chi Ti che la vado a messare Tututututututututututututututututututututututututututututu Non è stata la partita più bella Però è stata molto divertente Cosa comp Seconda win di fila Sì, per me è stata divertente Per me funziona anche Ma work ha un bordello, fra Cioè, noi Cosa metto a chi Cosa metto a chi Cosa metto a chi Cosa metto a chi